Уроксенче хаяр вӑрҫӑ кун-ҫулӗ ҫинчен. Ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче кӗрешнӗ салтаксемпе шар курнӑ хуласем пирки истори предметне вӗреннӗ вӑхӑтра ҫеҫ мар, ытти уроксенче те кӑсӑклӑн каласа параҫҫӗ. Чӑваш Енри сакӑр вӗрентекен Пӗтӗм тӗнчери Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче палӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 28-мӗш шкулти музыка вӗрентекенӗ Ольга Крепышова. Паттӑрлӑх урокӗ мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсем кашнинех аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илтереҫҫӗ. Мӑнаҫлӑн янӑракан кӗвӗ салтаксене вӑрҫӑ хирне чӗнсе тӑшмана хирӗҫ хӑюллӑн ҫапӑҫма йыхравлать. Ҫакӑн евӗр патриотла туйӑмсемпе шӑла ҫыртса кӗрешме, ҫӗнтерӗве ҫывхартма чӗнекен юрӑ-кӗвӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче сахал мар ҫуралнӑ. Ҫӗнтерӳ урокне Ольга Крепышева шӑпах ҫак юрӑсене халалланӑ. Летчиксен гимнӗ, тӗрлӗ ҫӗрти салтаксен юратнӑ юррисем, кану вӑхӑтӗнче купӑс тӑсса алла гитара тытса шӑрантарнӑ кӗвӗ-ҫемӗ тата ытти те. Вӗсен урлӑ шкул ачисем фронтри пурнӑҫа та, вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксем вилӗмпе тӗл пулнӑ самантсене те куҫ умне кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Учительсем ачасенче вӗсен кӑмӑл-сипетӗнче паттӑрлӑх туйӑмне, патриотизм туйӑмне аталантарасшӑн. Мӑн асаттесен, асаннесен, асаттесен, асаннесен паттӑрла ӗҫӗсене асра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ку уроксем ҫак тӗллевпе пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне пурӗ 15 пине яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшне иккӗмӗш тапхӑрта хутшӑнма суйласа илнӗ. Ҫав шутра Ольга Крепышева вӗрентекен ӗҫне те. Ҫӳллӗ шайри конкурс ҫӗнтерӳҫисене нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Анчах ҫӗнтерни паха мар, чи кирли ҫамрӑк ӑрӑва Ҫӗнтерӳ урокӗсем урлӑ вӑрҫӑ кун-ҫулӗ ҫинчен вӗрентни. Шкул ачисем те ҫакӑн евӗр уроксене кӑсӑклансах итлеҫҫӗ. Хумхануллӑ, чӗрене тыткӑна илекен сӑмахсемпе кӗвӗ вӗсене вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсен паттӑр утӑмӗсене те аса илтерет. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. 75 ҫул сире упраҫҫӗ аннесем. Ҫулӑм витӗр тухнисем, куҫҫульпе йӗпенисем. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.